La définition du rectangle est un parallélogramme qui a un angle droit. Ou bien un quadrilatère Qui a 4 angles droits. Bien. La propriété maintenant qui caractérise le rectangle. Zidine Aïla. C'est le diagonale d'un quadrilatère ont la même longueur et le même milieu, donc ce quadrilatère est un rectangle. Et le périmètre. Hayat. Le périmètre du rectangle est le côté x4. Le côté x4. Non. Le côté non. La longueur plus la largeur fois 2. Bien, le tout multiplié par 2. Et l'air Le longueur fois la largeur. Bien. Maintenant, la récapitulation sous forme d'égalité. C'est quoi? Un rectangle. Mariam. Le rectangle est un parallélogramme plus un angle droit. Ou bien le rectangle est un parallélogramme plus les diagonales isométriques. Bien. Maintenant, le losange. C'est quoi un losange comme définition? Hamidi? Le losange, c'est un quadrilatère qui a 4 côtés de même longueur isométrique. Ou bien un parallélogramme? Ou bien un parallélogramme qui a deux côtés. Diagonales. Non. Deux côtés. Qui a 2 côtés côtés consécutifs isométriques. Isométriques, bien. Drif, la propriété, c'est quoi la propriété qui nous permet de déduire qu'un quadrilatère est un losange? Sont perpendiculaires et de même milieu. Alors, dans une phrase, si les diagonales d'un quadrilatère sont perpendiculaires et de même milieu. Alors, c'est un quadrilatère losange. C'est un losange, bien. R et périmètre. شكون مازال هنايا ابتسام؟ L'aire et le périmètre. Et le périmètre d'un losange égale à le côté x4. Et l'aire? Et la surface ou l'aire égale à le côté, le diagonal fois le diagonal, le tout divisé par 2. Le tout divisé par 2, bien. Alors, une minute. OK. Maintenant, une récapitulation des égalités qui permet de déduire qu'un quadrilatère est un losange. Losange égale à parallélogramme plus côté consécutif isométrique. 2 côtés consécutifs, juste 2. D'accord? Oui. Et, ou bien? Losange égale parallélogramme plus diagonale perpendiculaire. Diagonale perpendiculaire, très bien. On passe maintenant à la correction de l'exercice 25 sur vos cahiers d'exercice. Activez vas-y, on t'écoute. On va dessiner MN, le segment MN de 4 cm. Alors, attends. « 4 cm, c'est ça? Oui. Voilà, après? On va dessiner l'angle NMP de mesure 35 degrés.
35. Hein? Alors, je vais juste nommer les points. Donc, c'est quel point, Fikri? Oui, Zid. Naim. Oui. Yeah. Maintenant, on va... Attends, mais le point N, il y a non? N, oui. Yeah. On va prendre le compas. On va prendre la mesure de MN. Et on va dessiner NP. Voilà NN. On va dessiner NP. Sur le segment MP. Le point P. Donc, je pique sur quel point? N. Je pique sur N. Oui. Voilà. On va dessiner MK. MQ. MQ, comment? On va prendre la mesure de 35 degrés avec le compas. Non, pas besoin de prendre maintenant. Non. Sans prendre la mesure de 35 à Fikri. عندك دابا 3 points. عندك 3 points. Oui. Tu viens de construire. Le triangle. Le triangle. Alors, je pique sur quel point? Oh non, d'abord, je vais nommer d'abord le point. Là, tu as construit le point P. C'est ça? Oui. Alors, je vais quand même essayer de construire. وغادي نرسم هذا الكوتي اللي لقيتي لينا دابا. Oui. Est-ce que je peux maintenant, si j'ai 3 points, 3 points dans un parallélogramme quelconque, est-ce que je peux dessiner le 4e point sans utiliser le rapporteur? Oui, on va dessiner avec le compas. Comment? On va prendre la mesure de PN et on va dessiner Q. Donc, je pique sur quel point? P. P? Oui. On va prendre la mesure du segment PN. C'est déjà pris. خدينا حنا 4 cm déjà حسبنا ما غيرتش هذا. On va dessiner Q. Comme ça, un arc? Oui. Et on va prendre de M. Voilà. À Q. Sans rapporteur, sans rien. Le rapporteur, on va en besoin une seule fois pour mesurer l'angle 35 degrés. On va dire c'est avec le compas. Très bien. Maintenant, je vais tracer les points qui restent, les côtés, pardon. Et voilà. MQ. Et là. Pardon, T. Je vais refaire par la règle. Allez, ce vos cahier d'exercice, il a fait toute la construction bien.
Essayez de la refaire. Yalla. Merci, Fikri. Oui, maître, merci. Alors, juste pour bien comprendre comment elle a pu bien construire le quadrilatère de cette façon-là, on sait déjà que les côtés, c'est un losange. MNPQ est un losange, donc les côtés ont la même longueur. Alors, أول حاجة هما اللي وضحوا لي أنايا عندي واحد لا ميزور بلاتي هنايا. ها هي واحد لونغل هنايا كتشوفوها هنايا عطاوكم 35 دوغري. دونك أول حاجة باش بدات هي رسمات 4 سنتيمتر هي الاولى في ام ان دونك بلا ريغل بيان سور تو سامبلومون من بعد غادي ناخذ لا ميزور دونك قلنا انا 4 سنتيمتر من بعد غادي ناخذ هاد لونغل هادي اللي هنايا راه شفتوني كيفاش درت بلو رابورتور خديت لا ميزور ديال 35 دوغري من بعد دابا مني لقيت انا لا دياغونال جو سوي سيغ اي سيغتان بلي هذاك لو بوين بي غادي يكون هنايا ما غاديش يكون شي بلاصه اخرى لان ام بي سوغا اون دياغونال دونك اشنو اون سي ديجا بلي راه لي كوتي اون لا ميم لونغور يعني القياسي غادي يكون في هذا هو القياسي غادي يكون عندكم في ان بي دونك هذا القياس هذا اللي درتو هنايا ديال 4 غادي يكون بحال هنايا دونك اشنو نجي غير بلو كومبا عندي هذا القياس اللي خديت ديال ام ان غنعاود ناخذو من عند ان بي من عند ان دونك فاش انا غندير لاخك غادي يجيني فوق هنايا دونك غادي بهذه الطريقه نلقى لو بوين علاش كنقلب فو فوايي سي بون صافي دابا ملي درت هذا الشيء الحاجه الاخرى اللي غادي نتفكر بان لو لوزونج سي ان باراليلوغرام يعني بقى لي غير لو كومبا ناخذ شاك دو كوتي اوبوزي دو ميم لونغور يعني ناخذ ام بي القياس ديال ام بي يعني دابا راه خديتو غادي نمشي لعند ان وندير ارك ها هو فين راه مرسوم عندي هنا ديجا عاوتاني غادي نمشي لعند لو بوين الاخر اللي هو bon la mesure pardon ديال le côté MN ها هو وغادي نمشي عند لو بوين بي ونعاود ثاني ناخذ القياس ها اي كوم سا غادي نلقى واحد لانترسيكسيون اللي غادي تحدد ليا لو كاتريام بوين كي فا اتر لو بوين كيو زيدوا هذاك لو بوين كيو عندكم alors juste باش un petit détail donc on a 35 هنا عاود نرسم لنا 4 سنتيمتر donc la même mesure هنايا ومن بعد راه خدينا ان باراليلوغرام donc NP égale à MQ la même mesure هنايا وعاود ثاني la même mesure de MN sur oui à partir du point alors si vous avez terminé levez la main donc غنزيدو حاجه بحاجه حتى نوصل on va commencer par une définition هي في تحت c'était le numéro bêta pardon c'est 3 ياك numéro 3 troisièmement premièrement درنا rectangle deuxièmement درنا losange maintenant troisièmement le carré بون اول حاجه غنعطيكم واحد الفكره وهي باش غنكملوا دابا هاد لا سيونس الا فهمتوا هاد الفكره هادي راه صافي راه لو كاري راه محلول المشكل ديالو الوغ لو كاري شنو هو لو كاري كون فو سافي كوم ديفينيسيون بعدا شكون اللي قلنا شنو لا ديفينيسيون بعدا ديال لو كاري
بغا ندير بالسلامه. يلا شكون اللي يقول لنا لا ديفينيسيون؟ يلا ديروا دابا لوفي لا مان. شكون اللي قلنا لا ديفينيسيون ديال لو كاري؟ اشنا هو لو كاري؟ المربع. باش كنتو كتعرفوا المربع من لو بريمير. درقاوي. Un carré et un quadrilatère qui a 4 angles droits et qui a ses côtés de la même longueur. Et 4 côtés de même longueur. Très bien. Alors خصنا les angles يكونوا droits، يعني 4 ديال الزوايا قائمه، وخصنا لي كوتي حتى هما يكونوا دو ميم لونغور. مزيان. ايوا دابا بغيتكم عافاكم تفكروا معايا لا ديفينيسيون اللي درنا ديال لو ريكتونغل ولا ديفينيسيون اللي درنا ديال لو لوزونج. اش كتلاحظوا؟ شوفوا لا ديفينيسيون اللي درنا ديال ان لوزونج ولا ديفينيسيون اللي درنا ديال ان ريكتونغل. لاحظوا. دونك غادي نعاونكم. لو ريكتونغل قلنا il y a 4 angles droits. هذا لو ريكتونغل على ديفينيسيون. بالنسبه للوزونج شنو قلنا؟ عنده 4 كوتي دو ميم لونغور ايزومتريك. في لو كاري اشنو سمعنا دابا؟ شنو قالنا درقاوي؟ قالنا خص لي كوتي يكونوا دروا باردون ايزومتريك، وخصنا لي زونغل يكونوا دروا. دونك شنو كتلاحظوا؟ ادم Les angles. مع من ضربه ادم؟ وما عرفت ادم، واخا نخليو ادم حتى يحل المشاكل. او الا بغيتينا نجي نفكو معاك نفكو، ماشي مشكل. راه كاين هنا اللي مولف بالمدابزه، هما راه غير تيفرنسو. علي ابتسام. Maître كنلاحظوا باللي le carré كياخذ la définition ديال le rectangle et ديال le losange. En même temps. ياك؟ Oui. واش تري بيان. هادي هي لا غومارك اللي بغيتكم تردوا ليها البال. يعني واش نقدروا نديروا واحد ليغاليتي اللي حنا نمشيو بها في الكور باش ما نبقاش حتى انا هاد لو كاري نقلب على لي بروبريتي ونقلب على لا ديفينيسيون انسي دو سويت. واحد ليغاليتي فيها كلشي. Oui, on peut. اشنو هي هاد ليغاليتي que tu proposes? Le carré égale à le losange plus le rectangle. Très bien, c'est ça, parfait. Exactement. Alors هنا الا فهمنا هاد ليغاليتي راه هذا هو الكور. الا فهمتي هادي راه صافي. بمعنى الا بغيتي لا ديفينيسيون ديال لو كاري il te faut un mélange ou bien une combinaison ديال la définition d'un rectangle avec la définition d'un losange. غتجمعوهم. De même غنديروا في la propriété. De même غادي نديروا في le périmètre. Et de même غادي نعاودوا بالنسبه لهذاك la récapitulation اللي غادي نديروا في الاخر. Alors la définition هي la définition قلتوها. La voilà. Un carré. Le carré est un quadrilatère dont les angles sont droits et les côtés sont isométriques. يعني جمعنا الشروط بجوج. Maintenant à partir d'un parallélogramme. Autrement dit, à partir maintenant d'un parallélogramme, c'est quoi un carré? Et on écrit en même temps, hein, Fakou. Hamidi? Un carré, c'est un parallélogramme qui a quatre. Bon, il a قلتي 4 راه ما بقيناش يعني ما كاينلاش نقول انا اصلا كاع باراليلوغرام الا غتقولي 4 انغل. Il y a un angle qui a un angle droit. Voilà. Et des. Oui. سيري لا ديفينيسيون ديال كل واحد من لو ريكتونغل ولا لو زونج راه تعرفي اش غتقولي.
Donc, c'est un parallélogramme. Il y a un angle droit. Continue. C'est un parallélogramme qui a un angle droit et qui a les côtés isométriques. Deux côtés. Deux côtés consécutifs isométriques. صافي سي بون. Et qui a... بركه صافي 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 الله يجعل البركه. Ça y est. En fait, راه ملي تتقول راه عنده دو كوتي كونسيكوتيف دو ميم لونغور راه كلشي لي كوتي بيان سور راه غادي يكونوا دو ميم لونغور لانه سي ان باراليلوغرام. في الباراليلوغرام راه عندنا خاصيات اخرين لي كوتي اوبوزي كيكون عندهم لا ميم لونغور. دونك ها لي كوتي مشاو. بالنسبه لي زونغل قلتي راه عنده واحد لونغل دغوا. الا كانت وحده سي ان باراليلوغرام وحده غادي تعطيك كاع دوك لي زونغل غادي يكونوا كلهم دغوا. سي بون. دونك نحاولوا ديما لا ديفي لو كاري. غنوريكم دابا كيفاش هذا الدرس هذا غتشدو. عندك جوج اللي غتحفظ لو لوزونج وغتحفظ هذا لو ريكتونغل. هادو خصك تكون عارفهم مزيان. تعرف الفرق بين لو ريكتونغل وتعرف الفرق بين لو لوزونج. بالنسبه لو كاري غتعود تجمع داكشي اللي قلتي في اون ديفينيسيون. بالنسبه لو لوزونج ديال لو كاري غادي يكون المجموع ديالو هو اللي غادي خصو يكون في لا ديفينيسيون ديال لو كاري. وراه ردوا البال لا ديفينيسيون راه مجموعين فيها بجوج. ها هضرنا في لو ريكتونغل. ها لو ريكتونغل عندك دونك قلنا 4 angles droits. Les angles droits ها هو لو ريكتونغل. Les angles sont droits. هذه راه فيها لو ريكتونغل. وهذه اللي في تحت لي كوتي سون ايزوميتريك هذه راه فيها ان لوزونج. يلا بالنسبه لا فيغور واحد يقول لنا شنو هما لي زيتاب دو كونستركسيون اللي خصني ندير. وبيان لو كاري ما عرفت جو بونس بلي تعرفوا ترسموا ياك. واخا كوميم غنشوفوا شي واحد يعطينا لي زيتاب. زيدان وعيله. On va prendre la règle et on va dessiner le premier segment AB égal à 4 cm par exemple. Oui. Puis, on va prendre le compas. Avant le compas. شي حاجه هو الاول بعدا. Mettre le couche. Donc il faut dessiner un angle droit. Voilà. فين غنحط هاد On va prendre هنا ياك. oui mettre. شحال قلتي لا ميزور اللي ناخذ؟ 4 ياك. 4 هي. Puis on va aller à la point C. دونك ها هو راه عندنا 4. بلاتي واخا جو في نومي لي بوين. شنو هاد لو بوين هذا اللي في التحت؟ AB. ها AB. دونك هنا ياك. Oui mettre. هي هنا بي وهنا سي كيل بوين. mettre نقدروا نديرو. سير بعافاك انا الا سير بعافاك راه نقدروا نديرو تما. نديرو في هاد لتحت ناخذ بي سي وفي الفوق نديرو تما كاسه تكون فيه دي. واخا هكذا لا ممكن هكذا. وي مات. يلا اون كونتيني. فين غادي نحط دابا لو كومبا؟ فين نحط لو كومبا؟ في بي مدخل غادي ندورو. من بعد نمشيو بوان دي. وي باش عطينا واحد الدقاطع على بوان سي. بيان. يلا ها فيغور قدامكم هيا رسموها عافاكم. Les angles à Roma, ils sont droits.
Maître, je ferme le micro. Merci. Ouais, de rien. Alors, en attendant, je connais maintenant la propriété. C'est quoi la propriété maintenant qui nous permet de déduire qu'un quadrilatère est un carré? Alors, si les diagonales d'un quadrilatère sont isométriques, il y a de même longueur, perpendiculaires, deuxième condition, et de même milieu, alors ce quadrilatère est un carré. Donc, نرجعوا للبروبريتي باش تعرفوني اش كنقول لكم. رجعوا لي بروبريتي اللي قبل. راه غادي تلقاو في لي بروبريتي اللي قبل كنهضروا غير على جوج الحوايج. لا بروبريتي الاولى هضرنا على دو ميم ميليو ايزومتريك، الثانيه هضرنا على دو ميم ميليو بيربونديكولير. يعني دابا درنا ثلاثه لان اصلا ديك دو ميم ميليو معاوده فيهم بجوج. دونك دو ميم ميليو ايزومتريك et perpendiculaire. Trois conditions. Alors, on va essayer de tracer la figure. Je peux atteindre les étapes. On a la mesure, ياك؟ Oui. ندوروا عليهم ست كاملين. مزيان، bien. Et après, je fais tracer les côtés. C'est bon? Oui. Ça, c'est le micro. Oui. Merci. يعني كنا بدينا ديك الساعات من الدياغونال درناهم غير بيربونديكولار بالنسبه للزونج. دابا ودو ميم ميليو بيان سور. دابا درنا دو ميم ميليو ودرنا دو ميم لونغور. قد ديك الساعات راه في لوزونج راه لقينا جوج ديال لي دياغونال، واحد صغير واحد كبير. دابا انا قد il y a deux diagonales de même longueur. Alors غادي نزيد هنا لي بوين. عندي لو بوين او. كنا لو بوين او. B, C et D. Donc, هنا نمشي اللي كتبناهم في الجنب. Il faut que OA égale OB égale OC égale OD. Et deuxième chose, il faut que la mesure de l'angle AOB égale à 90 degrés. Alors, غادي نزيد le codage هنايا. Les mesures اللي اختيت donc هذا au milieu. De même et avec la même distance précédente. Et il y a un angle droit. Donc, dans AOB, AOB. Voilà. Bien. Maintenant, le périmètre. شنو غادي يكون le périmètre d'un carré؟ واستفدوا من هذا من لي بيريمتر اللي درتو قبل. اسيا؟ Mettre périmètre côté x4. Bien. Il a سمينا A B C D. A B C D. A B. Voilà.
Côté fois AB fois 4. Bien, c'est ça. Voilà. AB multiplié par 4. Bien. L'air maintenant. La surface. Reda? Oui, Reda. Reda? Reda? Tu es à l'écoute, Reda? AB fois AB. Reda? X fois X. نعم. شنو X C'est X carré. Donc de même, AB fois AB ou AB. AB carré. Voilà, bien. Alors, هادشي اللي غادي نكتبو AB au carré ou bien AB fois AB. هذا هو l'air d'un carré. Donc, AB fois AB, c'est AB au carré pour l'air. Et pour P égale à 4 fois AB. Vous là? À retenir, le carré est égal à parallélogramme plus les diagonales perpendiculaires. Là. Et كانوا les diagonales perpendiculaires شنو غادي يكون؟ غادي يكون un losange. Oui. وحنا بغينا un carré. Les diagonales isométriques. Ah, voilà. Donc, diagonale isométrique et perpendiculaire. Oui. كاينه وحده اخرى. Mètre angulaire. Bon, quelqu'un d'autre. Sarah? Oui, Sarah, active le micro, active le micro. Oui, vas-y. On t'écoute. Un carré égale un rectangle plus losange. Un carré égale rectangle plus losange, c'est ça? Oui. Maintenant, à partir d'un parallélogramme. On cherche une autre égalité à partir d'un parallélogramme. Concernant les côtés, un parallélogramme plus. Un parallélogramme plus côté de même longueur. Quel côté? Quand? Consécutif. Bon, donc, plus deux côtés consécutifs de même longueur ou حاجة أخرى? Plus angle droit. Ah, bien. Donc ces deux côtés-là doivent être perpendiculaires. Donc, tout simplement, je vais dire c'est un parallélogramme plus deux côtés consécutifs isométriques et perpendiculaires. Bien. يلا غادي تنقلوا هذا الشيء اللي عندكم هنايا. Bon, il y a une remarque. Donc, هاد la remarque صراحة الله راه خدامين بها شحال هذا ماشي يلا غادي. Les trois quadrilatères particuliers possèdent les propriétés du parallélogramme. Donc, on a les propriétés du parallélogramme حتى في les quadrilatères particuliers. بالنسبة le carré. بالنسبة le carré, c'est un rectangle et est un losange à la fois. وهذا السؤال كان تطرح واحد المرة في les séances فاش كنا كنهضروا على le parallélogramme. Donc, le carré هذا تيجمع لك كلشي لي فيغور. Le carré اللي قلتي معاه جاتو هي هذيك. لأن نقدروا نقولوا دابا le carré هو بون شنو دونك لو كاري دابا فيه كلشي الخاصيات يعني لو كاري هو لوزونج وفي نفس الوقت باراليلوغرام هو في نفس الوقت ان ريكتونغل ولكن العكس لا لو ريكتونغل كيبقى ريكتونغل سي ان باراليلوغرام معروف انه سي ان باراليلوغرام ولكن سي ان ريكتونغل يمكنش يكون ان كاري لو لوزونج حتى هو سي ان لوزونج يمكنش يكون ان كاري ولكن لو كاري عنده واحد المزيه جمع هو كاع الايجابيات ديال لي بروبريتي ديال لي كوادريلاتير اذا اعتبروا لوزونج اعتبروا ريكتانجل تقدر تعتبروا اونكور ان باراليلوغرام غنقولوا حتى لحد هنايا سي vous avez terminé exemple تا هو غديروا على لي كايد كور ديالكم
وغادي تجاوبوا عليه مع واحد ليكزارسيس حتى هو 29 باج كي قلنا باج 166 166. هذاك التمرين اللي فيه عندكم 4 كوادريلاتير، في كل مره تيطلبوا منكم واحد اكس. هذا لو فوالا واحد فيه 3 ديال لي فيغور، 3 فيه ان ريكتانغل، فيه لوزونج وفيه ان كار. دوما بناتي دونك غير نفكركم شي حوايج. بون بالنسبه للكود قلنا غادي يكون مثلا غادي يكون ربما شونجمون، ولكن ملي غادي يكون هذاك لو شونجمون انا غادي نقولها لكم في لا سيونس بروش، يعني الحصه الجايه دخلوا هنا نيت في المولفين.